Biyag ti tao. Hello manen, kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, makablaawan pa ni Abigail Castelo dita Hong Kong, Elena Uligo dita Balawan, La Union, kan Gabay Josephine dita Tarlac. Kaya titayin tayo nga rudendenggan ti episode 360. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Anak, nasaysaya at latamot nurumor ka dito'y silid mo. Madino ka na yun kalatan nga agkulkulong anak ko. Kitaam, uray kala pumuspusyawan, tadi ka mo ngamin rumrumwal. Apay, pampanunutom ka di pa'y laang ni Carl. Ay, awanan iti panunot ko day siya alalaki nanang. Kan may saan nga iso ti pampanunutak? Kasla kayat ko lati agaliwaksay. Umadayo akpay laang. Sika anak ko, noan niya ti amom apagsayaatan. Sana bale, ta-online mo ti trabahom. Di kalapdan, taamok akabailamon ti bakim. Aramidem noan niya ti pakalaganan tirik naman ako. Agyaman nakitiki naman nakaawat yun nanang. Ngam, damag ko nga agkasar ka nun ni Carl. O nanang, ay nalapit talaga nabirukan ng ti babae akap-kap na kan na. Naklon kumatkit din asa na siyak ti babae para kan kwa na. Tano siyak man bilang, saan ko maanatuukan amang ururay kanyak? Ala anak ko, talaga siguro asaan ada kayo tinaikari para ititunggal maysa. Kita no anya da ito'y nakasobre nga nyawat ti kaaruba anak ko. Para kun kakanumo da ito'y gaputawan makita da tao dito'y balay, imbati da kanu di ta kaaruba. Ni, anya ngay da ito eh. Kita akman? Ni, wedding invitation mat nanang. Sino ti agkasal? Ha? Da Carl kan tinobya na nanang. Ay, no siyak lamay sa. Nasaysaya at siguro no di kan dumaray iti kalaysada anak ko. Amangan no ad-adda masakitan ka. Iso nga ro da pampanunutat kumati umadayo pa'y lahaan. Sakbay adumteng ti kalaysada nanang. Ngam, jakmat kayat nga ibagada ajak pa'y naka-move on. Kat, apay, naka-move on kan aya talaga anak ko. Naklon kung tigasat ko kan ni Carl nanang. Tijak la maikari kat no kabailak pa'y nga tatagtalak manan iti sabali alalaki. Agyaman na, tadimar ay ka iti kasarmikin ni Carl, Vina. Kunakit di ano, di ka makadaray. Kinapudno na, kayat ka ngamin ama-am-am mo. Kasta ka di. Napintas dito ang babae. Iso siguro na in love ni Carl kan kuana. Apay akaslawan mo't mariknak agura kan kuana. Nalagaan mo't tiriknak iti dito ang babae. Oh my God, ijay sangot ti pagtugawam. Ay, oray saanan. Dito yaklatan likod nga agtugaw. Diyak ngamin kayat nga dama ko na dagiti makaamam mo kada kami ka ni Carl. No apay nga adak dito eh. Amangan kit din no atapan da nga umayak mangriribok. Ha? Ay, sige nga Rod. Panawan ka pa'y nga Rod dito eh. Kunak ajak agsangit. Ngamjak matlat na magawitan tirik na kabayatan ti panang buy-buyak iti kalay sa na Jeren kan Carl. Tinasaya at agawid ako na. Jak kabailanan ti kastya marikriknak. Excuse me, miss, ato iti tissue. Amangan ko sa pula. No thanks. Sige, panawan ka na.
Mabitlaan, miss. Okay ka kadilaan? Awan. Sige tagawid akon. Mabaling ka din nga urayan tabit amalpas ti kasar. Tay tulod ka nga gawid. Ayon gaya. Siyak ni Jetro. Kapsat ko tinobya. Ni Jeren. Kasingin ko. Anya. Saan dang agkaingingas? Ngam, nataar da ito alalaki. Natangos ti agong na. Ay, sige, mapanakon. Miss, mabitlaan. Nas ka na makapanaw kadagos dito eh. Saan arumba nga mamamunak da ito alalaki? Unay matapan na kairan-rananan. Nagado ti mabalin ko ang mamam mo. Ngam jay pa'y kabsat ti babae anang isukatan ni Carl kanyak. Si Kavina, at da ilimlimad mo kanya-kanya. Sino tayo gwapo ang lalaki ang naggapo dito? Sino ang lalaki? Katno si Kapila ang tibisita kita nga aldaw. Kaya't no danadanunak ako siya dita paraangan nyo itay. Pasaray kumita mo't dito'y balayo di driver. Kunak nga ron no naggapo dito'y dayay. Ha? Anyat lang, Ana. Hindi matan na irupahan na imbang. Ay, sa nga ili siguro ti kaaruba Yung maapay. Bawal ka di ba yung laang? No, da sumarong karkeng ka? Nagkasaran ta ex mo. Lipate mo dayay. Kunakmat ngamin ken ka, ano di mo kaya ti Pinoy, itry mo mati afam. Nagtal na ka man, Mario. Awan pa iti panunot ko dayta. Ngam numadan kay ti gundaway, padasamat sayang mat dayta matres mo, nagkuribat-batlaan. Anya? Sika talaga. Apay, naggapuam Jetro. Manipod nagawid ka naggapoy di Dubai. Di ka matan makaid na dito'y balay. Di talaheng. Ang dala sinarong kara. Apay ang dasawam. Diyak mat makitkita tunggal adahak dito'y balay. Ay na amumot a super busy ni bayaw mo. Adoon ay ti pakakumikuman na iti trabaho na. Ayun. Amamong ka di daytoy a babae. Kita. Anyan? Pasigmat nga stolen shot dagito'y aladawan. Awan ka dito na sa isaya at apan nakaala na. Naghatapot ngamin. Ultimo nagan na. Diyak na amuan. Ngam amu kunti ayan ti balayda. Sinarong ka, Ramon? Sanpay. Nagtali na edak lang iti kalsada. Maguray ka. Kasla mabigbig ko daytoy Juan, iso daytoy. Ha? Sino Jeren? Ni Vina dayta. Tay ex-girlfriend ni Carl. Anya? Si kakadi tinangawis kin kwa na iti mismo akasaryo kin ni Carl? Wano ni Carl tinangawis? Siyak, Jetro. Masiguradong nga ta na kamubunin? Kasla okay lang ang matkan kwa na ti amin. Tamayat matijar na idiinasit ka. Nga ta, Jeren? Kaslamas siya nakpay ti dayya babae. Diyak amu ti sawa. Naimbag nga oras mo, miss. Sika. Anyat masapul mo. Kahit ka kumasarong karan, Sige. Sumrak ka. thank you. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanen. Diyak ka muna niya tigagaram. Ngam pasensyakan. Itapay laang. Ununaan kan. Diyak kaya tamang namnama ka kanyak. Amumot siguro na asinwa kitibiyag ni Carl idi. Nga asawa itan ti kabsat mo. Diyak kaya ta pumaot pa iti panagamamuta. Umdasan da ito'y. Iso pasensyakan. Nga mabalin mo ti pumanaw. Anya? Sapay la kumatamaawatan nak. Diyak kaya tilumda ang manan gapukan ayat. Umdasan tayo na minsan apan nakapasakit ko. Iso pumanaw ka kuman.
Baliwak tong harap ti sumarungkar. Kat sapay la ko ma. Tayo ti sumaruno nga isa sa rungkar ko. Ikanak matan iti kundaway ang makisaritay tinapaot yan ka. Kunakon ket. Isuday jay tay lalaki ang nakitak idi nga umararubayan. Malasin ko tay kutsena. Jak mutlapagan ano dayjay. No bilang anda plano ng agaram kanyak. Awan namnaman na. Makapauma pa'y kit din ti makirelasyon na daduma. Aday ta ka manan ako nak. Bitter ka manan. Iraman mo manan ti amin na lalakin. Kunamat lang nakabasol amin ang lalaki kan. Ay, basta. Akat anyat gagaram. Umarta man kit di. Awan nga min kadwak. Inta agpasalon. Ilibre ka. Nagsayaatan? Nakakutakan sakit di ah. Launay sayang laeng. Tadyak naabutan ni Mr. Pogi. Kadwata ko maarumwar. Ngam, amom ka di akabsat ni Jeren day ja Jetro? Sino nga Jeren? Tay asawa ni Carl. Oh? Really? Una yan, pa nakiraranan na. So what? Sumpatang kid din Ipakita man naka-move on kan. Binasted ko pa yan ah. Anya? Ay, sana mapalin Bawyam. Ay nasaanan. Itanya kumaga po. Ganpat siya kasaanan nga agsubli day jay. Adak man nana. Naimbag nga oras yo. Si kamot gayam barok, umunag ka. Agyamanak nana. Aywan, awatan nyo dito basita sagot ko kada kayo. Agyaman ka barok. Aguray ka tayabak ni Vina. Nubisi ni Vina. Uray saan yun nga yaban nana. Di magasak laeng ta kumusta ko ma. Barok. Paspasin siya ang kumalatan tay anak ko. Nasingpet ni Vina nga anak ko. Napasakitan lang amin, iso akas jay. Kas lakagura na amin alalaki. Mauwatak nana. Di kayag danag. Ada nag-message request kanya. Sino nga tada ito? I-open ko man. Mabalin ti makigayem. Siyak ni Jetro. Sikat ay gayem ni Vina. Saan? Ala, tayo arong kini Vina da ito Replya ka dagos. Sure, kunak. Anday ta, naisend kon. Ala, umawagan. Hello? Hello? Kumusta? Siya ka ni Jetro. Amok agayim na kanibina. Tas ikatika na yun ang makitkita kakadkadwa na kadagiti pupos na aladawan na iti Facebook. Ay, when? Siya nga rod. Mabaling ka titi makisinaraken ka? Sure. Sa dino ti kahit mapagsarakan ta. Ibagaman dagos. Ay na, kaslalang adda ka dit kong artista. Nagwapo ka gayang magpaiso Jetro. Ay na, naggasa to ni Vina. Saan mo yan, Mario? Ay na, Mars, latan ko ng kanyak Jetro. Oo na, Mars. Ay, sigurado saan nga mo ni Vina ti panagkita ta Jetro. Wano, impagam. Saan pa'y? Ngam awan madaga sa panggap ko. Kahit ko kumaam-am mo anay bagyagayim mo. Ngam sana kamay ka ni Tigundaway. Ha? Talaga ka di ako sunadam jagayim ko? Wan Mars, panagkunam ka di katawan na talaga tinamnama kayong kwa na? Di ka mapukawan ni tinamnama. Adayo nagugwapo ka nga amang te ex na anang gulib kayong kwa na. Ngam damag ko. Bayaw mo sa kano ti ex na. Put no day ta Mars. Okay.
Hindi ka mapukawan ni tinamnama ko nakmanen. Tulungan ka. Ay na, siya ti masayangan. Paluspusan na kapailang ti kayem ko. Anyat aramidan ta dito restaurant. Ay na, gat mangan Anya ka kadi. Amumet nga panganan to enta. Amok ngam itay pala nakatugaw ta dito eh. Di ka matla agurderan iti kananta. Gat aguray ka ngamin Ay, atay tagaya man. Ha? Ni Jetro mati sumungan. Kat adda pa'y igam na asabong. Sige, Vina. Panawan ka pa iwan. Enjoy your date. Don't worry. Nasingpat ni Jetro. Hoy, bakla! Di nakpanawan! Mario! Ay, nagloko na. Vina, please. Ikan na kumawat iti kundaway ang makisinlingad ka. Pangasim. Di ka di mabain, Jetro. Datan tikit kita ang dagiti tattao. Di na karupanawan. Awanda ka sa panggap ko ka. Mangantalaang met. Kat kinutsabang pa ni bakla. Day talaang tamo ka pamusbusan. Nagatap ka ngamin. Aywan. Sabong para ka. Idisumlat taditan. Aday ton the waiter. Iyag na nagiti in-order ko taroon. Nagyaman na ka. Saan na ka pinagkatkatan ita? Nakaragrag sa agak. Ala, manganta araw din. Tapno makaawid tamatan. Ulitak, Jetro. No agaram ka kanyak. Bastad ka na dagos. Vina, Agpapada kayo matla nga lalaki. Amok tumat lang nga aramidam tumat ti kasi tinaramid ti ex ko. di ka kumamutag sa iti kasta, Vina. Saan kami ngagpapada lalaki? Saan nga amin kas iti ex mo? Napudno ti panagayat ko ka. Basta lipato mo day tarik nam kanyak, Jetro. Sorry at talaga. Ayan, dinalaing asawam, Jeren. Api ni Carl. Kan api ang nabartak ka. Basol dya sawam. No, apa akas jeti ex na ita. Gabuti panang pasakit na kin ni Vina. Kagura mo ni Vina ti amin na lalaki. Kat karamanak ditan. Agayatak kin ni Vina. Gamday tatagbalbalin na to bang. Awalan panagtalag na iti lalaki. Gapo iti asawam. Tinasaya at ingka maturo. Parwaram ta asawam ko na! Kag ko makasarita! Apay ka di bayaw? Anyat problema? Agda magkapailangan! Jetro! Anya ka kadi! Apay adinanog mo ti asawa! Kasta terumbanggan ko na. Sige! Lumaban ka bayaw! Lumaban ka! Vina anak ko, ni Carl ka di tayo nagkapo dito'y balay. Di ka pampanaw na alukan. Ay, uwananang. Apay nga may dito'y. Imay nagkid daw iti pamakawan. Ne, apay nga italaang. Idi pa'y kumaa. Ay, uwan nga rod Ngambayan yon. Tinapatag. Nakapagkid daw latta iti pamakawan. At least, limag-anan ti barukong ko. Ngam apay nga itadamot black ay na. Jakon dinamag no nakaalaan na iti dayjay nanang. Ngam may salang ti may bagak. Gunggunana. Hello, Jeren? Nakawag ka mat? Vina, please. Sika na ang tiamok ang makatulong kanya. Ha? Apay ka di. Mabalin ka di ang sika ti makisalita iti kapsat ko. Asar dengan na kuman asid-sideran ni Carl. Dinisuan na pa eh. Kadyak kaya't ama ulit pa'y dayjay. Masikugak pa yan. Kadyak kumakayat ti ma-stress.
Amo kasi ka na ang tidanggan ni Jetro. Ay, excuse me ha. Lobat gaya man ti cellphone ko. Sige, bye. Apay asyak ti pagkidawan na ititulong. Anya ko matibibiyang ko dita. Nga, apay akinabil ni Jetro ni Carl. Iti anya agapo. Ay, tinasaya at awagak man ni Jetro. Ibagak man nga kita kami. Apay nga raramidam ka ni Carl ti kas Jetro. Panunutom kumamat ti kabsat mo. Masikog. Isu ti adda masaksakitan iti kas nga raramidam. Kahit kulaan na ikan iti pagnakman da yata. Kapoy iti panang dadaan na iti panagtalak mo iti lalaki. Yakman na ang mandaan mo iti kundaway ang makastrak di tapusom. Ay ayatan ka, Vina. Diyak maklo na kapoy iti naramid da yakar. May ramraman ak agurguraam. Jetro? Di mo ka timarik na. Kurang kanipay amin ngay naramid ko. Tapno mayat naklaang, Vina. Kwa, sa anak pa'y anak kasagana. Kabailak mataguray. Uray aguray ak iti mabayag. Basta ikan na kiti namnama. Agyaman nak, Vina. Kinunakmat kan ka asi kala ang tidanggan ti kapsat ko. Ita, mas natalinayan ti panunot ko. Kat agyaman nak, kano pa'y naladawan ti panagkidaw ko kan ka iti pamakawan. Agpakawan naklat na, gapo iti inaramid ni Carl kan ka. Napalabasan dagi chay. Di mon panunutan. Ipamaisamkit dita atensyon mo iti pamilyam. Sapay dakkel gaya man ti tiyan mo. Wan nga rod, umadanin ti panagpasngay ko. Vina, no addapan na kaikari ti kapsat ko kan ka. Pagyamanak, ngamin talagang agayat ti kapsat ko kan ka. Patsak adi na kanto paldaangan day jay. Nagayat mo't idin ti kapsat ko, ngam insukat da. Ngam patsak adi nanto iparik na kan ka ti sakit tinarik na na idi. Ha? No kasta? Damat nagdalanan ni Jetro iti kalabas? Ti amok ngamin kat babaero. Natair nga miyan saan ka di? Agbagay kayon to, pay. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Thank you, Vina. Inaklon nakmatlangan. I love you. Mabaling ka din, harakupan ka. Kahit kulayip kas tinala ko sa panagyaman ko ken ka. Sige Jetro. Oh, Vina, kamodyanan na. Agayan ayat na matlangan. Uy, karit. Diyak to dadailan ti panagtalag mo kanyak. Kasta akmat kan ka, Jetro. Ay ayatan kamat. Kat agyamanak, tadi ka napukawan itinamnama. Kat nakauray ka. Apay kumamapukawan na kitinamnama. Kat makikita ka dagiti matam nga damot panagayat mo kanya. Pinanagnakam no kasano kapudno ti panagayat mo. Saan lang nga siyak? Pati ka dagiti dadakkel kan gagayam ko. Kat awan mo tanti sa pulag pay kan ka. Sika siguron ti lalaki ang naikari para kanyak. Agyaman na, Bina. Agkasarta nga ruten. O sige, sika ti matungpal, Jetro. Biyag ti tao. Ano sampay laeng daytoy tuyuken turon abalon mo ari na anak ko. Tawan kwarta nga ipabalon mi paikan ka. Saan da pa'y ngamin nga inted ti bayad ta inlakok aturon. Anyamat day tang ipagpabalon nyo kanya ako, nanang. Kababain aka na ni eskwelahan. Sapay puro kwarta ti balon dagiti ka eskwelak. Anya nga karot anak ko. Ano sampay laeng ano anya tadda. Sana bale, tanod danto paglakwan ni nanang mo iti turon. At danton dalawan sa mo. Jak agbalonan.
Agdawat aktulangan iti gayem ko ani Feli. Apayakas naman ng tirupam asimrak dito'y pagadalan. Masurunak ngamin kadang iti dadakkel ko Feli. Jay turon kan tuyo ti pagpabalon da kanya kon iti skwelaan. Kat, apay, anya ti madiijay, kat naimas mat dagi jay amakan. Kababain akanan diti pagadalan ti kas Jay Feli. Ha? Nukas na, awan balon mo ita. Awan nga ron. Ala, kat umay ka nga rod tapagudwaan ta ti balon ko akar ni ti manok. Ay, imbag ka pa'y. Ay, thank you talaga, Feli. Ano, ikanak. Apay, nagladaw ka na gawid rin na anak ko. Supay ko mati maitulong, mumut kinilanang mong agbalkot iti turon nga ilako na. At da nga min inaramid may ijay pagadalan, tatang. Iso analadawa ka nagawin. Kasta ka di anak ko. Malangarod, ingkag sukatan taginaw kay ti plato. Aginawak manan. Katuan anak ko. Isulang mataramidam no sumangpet ka. Makauma mo ti kastoy. Alaman langan. Bumangon kan rin na anak ko. Amangan numala daw kay ti klasem. Ingka mangisa ang iti kanentayon. Anyamat din. Di kay pala nagisang mat. Ay na anak ko, maawatam kumamot atani. Isamsambot ko nga rod nga iluto da ito'y turon nga ilakok. Tapno masapa ak amapan mangisursor. Diyak nga ron na mo dagluto. Balasang ka nanak ko. Nasken asurwam meten ati agluto iti kaneng. Nagaduman na sa uyon. Wen man langan. Ni nanang mo di aglaklako iti turon rin na. Umay ka, tasit kanta. Ay, manjak Feli. Mabainak amaamuan dagiti classmate ta ananang ko taglakla ko iti turon. Ala ka, api nga ibain mo. Basta umay ka dito taglamang ta. Tapno saan da ta makita. Saan anasaya at nga ibain mo ti dadakkel mo Rina? Rumbangkit di ko ma-proud ka kankwana. Tanagagat nga aglaklako. Umay kakit din. Mapantan iti classroom. Kanayon lata na maladaw nga gawid ti anak tateri. Ay, wan nga rod lakay. Kabut-buteng pay ita ti agpakarabi Taado ti tambay aloko di tadaldalan. Wan nga ron makapadhana ka talaga tayo ti arena. Apay an narabyan ka asim mangpat. Naggapwam rin na. Kat iti pagadalan ha. Nagpractice kami ngamin. Anyat masida. Adali nutok adinengdeng anak ko. Iso ti pangrabyan tayo. Ay, dinengdeng lang ka na yun ng tisidsidaan tayo. Ay na anak ko, anya ngay nga rod. Kat isulaang matiad na. Kan naimas da ito'y linutok. Taadalaok na amarunggay. Maalaing kaagsukatan. Tagi da sarak tamangan tayon. Hi, Rina. Ha? Asino ka? Ape nga mong tinagan ko. Napayagan na makitkita ka lumablabas iti store. Tunggal mapangag eskwela. Ha? Talaga abalasan ka na niya. Nakapimpintas ka pa eh. Sige, panawan ka pa Adda ka no meeting dagiti parents inton bigat. Ibagam to ka dagiti dadakkel mo. Ay, when gaya man niya. Meeting da gaya magpaiso. Kat, apay ngay, di ka agawid. Nalpas matunti klase tayo. Jack pe agawid, Feli. Masadsadutak ngamin tanakad adumot ipaparamid tayo di balay mi. Kat, anya nga rod. Talaga akas na. Tapno makatulong tayo kadagiti dadakkel tayo. Masadutak nga rod. Mabalin ka di nga umayak pa'y langi di balayo. Mabalin mat. Ngam amangan nubiro kanda ka. Saan? Shakti makaam mo, Feli. O sige nga rod, intan. Tapno saan ta mamalaman. Rina anak ko, narabyan ka manen. Sa dino ay tinagkapwam. Napanak na ki-birthday siya yan da, Feli, nanang. Ala, numaminsan, di mon ulitan tagpakarabi ita delikado iti dalan. Ay na,
Kabalak ti bagik ko naklangarudan. Di mo laam mo anak ko. Aywan, adagaya meeting dagiti parents inton bigat iti pagadalan mi. Kasta aya. O sige nga ro, tamapanak to. Di kay man agkawus iti kasla trapo na. Tapno sana kababay ni iti pagadalan. Di napintas ti ibado yun to. Di nginginaan na kawas. Anya nga ron ti mabalain, no awan kawas ti inam ang inginaan anak ko. Uri sana nginginaan na, basta desente. Ne, apay, mangitugot ka pala itilakom at turon iti pagadalan dari na, bakit? Wen lakay, taisupay ti malakwak. Sigurado nga ado ti tao ijay pagmimitingan. Uray di mo ka adwan, naplo saan ka amarigatan, bakit? Wen lakay. Mangibabain na talaga dahil dyan ananang ko. Apay manan aya. Kasano, nangitugot pala itila ko na aturon ni iti pagadalan iti meeting. Tilagbain. Anya ngay kumatidakas dita. Mayat ket ti tapno adda kwartayo. Adda itad na abalunam dito'y pagadalan. Mangibabain. Naamuandan aglaklako laang iti turon ti inak. Anyalat sa wandag iti tattaon ngay. Awan makitak adakas iti dayt na Rina. Pagsapulan ti inam dayjay. Iso adi mo sa wanti kasta. Makapasuron ngamin. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla awan patag ti inam kan ka. Patpat gagmat ngam mabainak lang amin amamuandang aglaklako iti turon ni nanang ko. Naimbagkan ka ata ado ti kwartayo. Tapno amom, apalan ka. Tanagagat ni nanang mo. Wen ado ti kwartami. Ngam amom ka di, nga agdumati ugali dagiti inata. Ha? Ni nanang ko nagsadot. Agsel-cellphone laang igibalay tar aramiden na. Di na pa'y matulungan ni tatang kong agtrabaho. Anya? Wen, ngam oray kas jay. Ipatpatag kulatan ni nanang ko. Iso akabayatan asibibiyag dapay. Ipatag tayo ida. Tanarigat di awan dadakkel na. Feli, sa dino ti ayan ni Rina, itad ko kumaday to'y turon a meriendaan nyo. Napanbiit nag-CR nana. Urayan nyo basitan. Saanan? Ibatiklatan kan kaday to'y balasang ko. Kanan nyo adwa day ta. Amangan ngamin no agungot manen no makita nak ditoy. Kan may sa, adapay ngamin papanak, balasang ko. Sige nga rod nana. Agyaman nak. Hi, Rina. Narabyan ka man. Awan ka diti kadwam. Ni, si Kamanan. Apay ayan awan kadwak. Awan bibiyang mo. Damdamagak lang, met na awan kadwam. Tanog may saka. Itulod ka. Ha? Ay saanan? Kabalak tagawin na si Shak. Ditakan. Rina anak ko, apay, awan ka diti klasem. Aldawan, bumangon kan. Awan klase. Apay aya. Nukas na nga rod, bumangon kan. Takadwaan nak amapan aglako iti turon. Masadutak. Kan adapay papanak no madamdama. Bumangon ka kiddiditan, tatulungan ti inam nga glako. Adda nga rod papanak. Anya kayo mutan. Maalabay amon lakay. Siyaklatan ti mapan aglako. Ni, anyat gagaram. Apay nga imay ka dito'y balay. Umayak man agtambay dito'y balayo, Feli. Apay, awan ka diti kadwam ije balayo. Adda ngam jakayat tagyan ijay ita. Tati kayat ni nanang ko. Kadwa ka mapanaglako iti turon. Kat masadutak. Ken kababain. Amangan no makita dakdag iti kaeskwelaan ta. Anya? Ay, unay kan. Alangaron. Ngam dito'y kapay ha, tay tuloy ko ti aglabakan agdalos. Yak pa'y masango ti makiin istoryakan ka. Ala, naiturog mo tin ni Rina dito'y tugaw. Ay, Rina, bumangon kan. Nagmayat ti maturog dito'y balayo, Feli. Awan disturbo. Wan, ngam kita ti aglawlaw o. Nasipngatan.
ang mga nubirbirukin da kan ije balayo. Ay, ala, wan ngagpaiso. Sige, agawid ak nga roden. Wen, ngam kita am tidalan mo agan-anad ka tani rabiin. Wan, Feli, di ka mandanagan. Nairwama kun. Kan kabalak ti bagik. Lakay, madanagan na. Awan pa'y laang ti anak takat ni nasip ngeten. Ala, tarumwarak. Inaksurutan no sa dino tinapnapanan na. Wan lakay, aganad ka atan nasip ngeten. Ala, kaslada tao amang sarsaron no kanya ka. Rina, wait lang. Nagkita tama na. Kanayon, ti pa naggranata. Si Kamanan, apay asursurutan na. Nabayagan na kaya't ka nga itulon. Ngamtimot niyo niya. Isa sinurot ka. Kat itata dudwatan, maaramid konti kayat ko kang ka. Hansan, di nakasitgan. Agriawak man iti napigsa. Uray agriyaw ka. Awan makanggen ka dito, Rina. Anya? Oh my God! Ipatanak pangasim. Di nagpagaramidan iti dakas. Masik ako makanyag. Kukuha kay tan, Rina. Oh my God! Di nagbaklayan. Ibabanak. Pangasim. Mapantay di ka sa makan. Tapno awan makakita ka tata. Mapantay. Hoy! Ipatamtam ako! Tatang! Tulungan ng tatang! Awanan pa inalakay. Hindi ta kayo! Tatang! Oh my God, anak ko! Apay, ano ta naramidam dito eh? Tatang, ibagtada kayo. Panggap na kagundawayan da Jalusyo. Anya? Oh, tawanan ba'y na lalaki? Dandani ka harudan, anak ko! Daytan ti bagbagami iti amamken ka. Kunami adi ka agpakpakarabi iti dalan. Ngam natangken to mga minti ulom. Anyang ay, dandani kan na isagma kanak ko. Uwan nga ron, nanang. Ala, pag nakmamday ta anak ko, amom tondo sumaruno, di kan agpakpakarabi ewan. Uwan, nanang. Agawid akon, Feli. Mapanag ija ospital. Ha? Apa yan? Asino tino-ospital? Intaray da kano ija ospital ni nanang ko. Anya? Apay ka no? Naatake ka no, Feli. Anya? Saan na makapagna ni nanang mo, anak ko? Nakakasimot ni nanang. Apay nga isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Nagadumot ama nagdakdaka sa tattao dita. Ngam apay atipay ina ka nakasingsing patlaunay. Ikararakta, nga gimbag tumot lang ti inam, anak ko. Kumusta ngay ni Nana Terry? Na-stroke ni nanang ko, Feli. Kat saan na makapagna. Nukas na. Saanan ang makalako ni nanang mo? Saanan Ay, kailiw ko pa yan tilako na aturon. Nagsamit ka na imas. Ay, wan nga rod, Feli. Ngam, saanan ang makalako ni nanang ko iti merienda. Kan di natan maituludan iti merienda ta. Nasapa kamot anagawid, anak ko. Wan, nanang. Tamo ka di mo kabaulanan tagluto. Iso ang manipod dita. Siya kung tagluto. Ha? Ay na, agyaman na kanak ko. Wan, nanang. Nang, mabalin ka di nga isuro da ka agluto iti turon? Ha? Apayan ako. Makapangpangan ka kadi iti turon? Kayat ko ang masuro, nanang. Takayat ko mati mapanaglako na awan klase mi. Sigurado ka, anak ko? Wan, nanang. Ado nga minti mailiw iti lako yo aturon. Iso akayat ko mutin taglako. Kan tapno makatulong ak kada kayo kan ni tatang. Maragsakan ak unay iti imbagam, anak ko. Agyaman ak, taam mo munti makitinulong ita kada kami iti amam.
Wen nanang, kat pakawanandak no saan anasaya at tinararamid ko iti kalabas. No nagbalinak asadot, kan natangkan ti ulok kada kayo. Ay na, agyaman nakta nakaamiris ka matlaang an anak ko. Ala, isuro ka nga rod nga agluto iti turon, anak ko. Nasapa kamot nga nagreeng anak ko. Kat awan mo ti klasiyo ita. Wen tatang, masapa ak ngagluto iti turon, tay sursur ko no madamdama. Ha? Agisursuro ka iti turon? Wen tatang, tay supay ti paglakwak amay tulong ko kada kayo kan ni nanang. Oh, ay kat wala anak ko. Ay na, maragsa ka nak unay iti bakit kitak itaken ka. Biyag, ti tao. Sigurado ka ka din itinayta a desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa, nariga, ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la kuma. Tanaanos ti agbalin abos may itchay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyamanak manen, nanang. Uray kaskasano. Nalag-antiriknak nga umadayo. Taada kayo iti kabsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomar, anak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka, ha, Wan. Wen, amok daytan. Di ka kumaagbalin a sakit ti ulo kada kwada kan angkel mo a Freddy. Wen ko naklaro dan. Dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan, ha? Wen, dagulit kayo mat, nanang. Win tapno di mo malipatan. Agadal ka anasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo, aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di ulip-lipatan tagpawit, Wen, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umuna aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan, Anya ngay kat isumat ti bostan. Numabalin la kumasukatan ti bosan niya. No siya, sak dito'y, Mare. Uray na unget. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan dati trabahador da. Naku namon, Mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan, Ingkay bagakan kwa na Ang mga no pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan, Mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Remormat manan. Anya, napanan na. Kasi ti sigod At damanin iti endag iti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manen ijay. Wen manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yun ni nanang. Nagabrod pa'y lang, no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo, apok.
Sika ti makagapo no apay anag-abroad. Anwak ngay dagita. Kat aramate maang agiskwela. Nagpipintas tu pa dagito'y abado. Ibagay man kininanang. Ngayon tun sumaruno, kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot, kat adumat ti badok. Ah, Kwarta ti kasapulak apong. Saan adagita? Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato ma, tapno makagraduar ka, wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak na nang. Saan kita kumkonforme? Agpaw itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak on ti kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo a Freddy, anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga agungat man day jay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunanan tumalang kanyak Bay am ta ichat kunto, wano awagak laengan. Urayak latan ti pawit yun nanang. Di yun awagan ng uncle ta sumanaon tumanan. Sige, urayim tagpaw itak to, anak ko. api akas jay mo ti panagsasao di anak mo kan kamare. Kasapulan na kano ti kwarta, mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, mare. Ay, Ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngumkas jay na mutlat ta, mare. Ay, sa bagay ada talaga dagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da mare. Anya ti plano ni manang mo nga Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ijabroad. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Ni, saan na kas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atapo manak ko? Sikati makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan maipawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutang kayo. Saan man atila ibagbaga manak ko? Tawan kinapudno dagita. Ken na minsan matla sa anak-anak pauit. Pawitan dak nga rodan tane. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yun. Ala, ngampang nga asim ta saan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tane. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tane. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kas pa nagsasaw iti inam, Jomar. Apay manan ay angkal. Respetum kumamat tinam. Nagalas ti pa nagsasaom. Kasla saan mo nga inatigas dya pa nagsasaong kenkwana? Anya ti madijay Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto mitinam. Nagsasao ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rudon ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da jay San adakas nagdawat ak iti kwarta kenkwana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo ija abroad. Di na laang maidiritso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan iliw ti kalaban ija balasyo tao. Sige angkan, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawang. Agraman barkadak, iso ka da kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar ka daam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti riga ti inam ijabrod. Kulak manen.
Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan mare. Delikado dahitan. Agi na naaklabiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangan iti Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang daytoy, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agi na naakbiit. Ituloy ko to ti aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy, Mare. Agi na naaklabiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka ni Apong. Tinapatag akit nagawid ak. Ay na, dita ti pangigas-gas to sa mitikwarta pagrigregatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Alfredo ay Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na anggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wanata natangkan mo't nga minti ulom. Talaga gid kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din dagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Nalia, agpulong kay manan kinanggal Apong. Tapno ang tanak manan ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, adamanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya, ang mga numabaybayan na matan ti panagadal na dita, Nanang. Ada nga men kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Unay ni Freddy akabsat mo ay na. Marigatan amang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan na mo. ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang unay ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kasdi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadilaang Linda? Ape akasla aglaladot ka? Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, ape nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ni, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak dito yan. Sayang matitrabaho nusukatandak da, Madam. Sayang tinarugyak. Saan matla kayat ni Madam ngagtrabaho ka Nukas ta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak ngagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nangro na iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga Apong. San mo tinagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip kita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di mo nto pa'y sungsung batan ti awag na ka.
Irananamot ngamin ti umawag na dalakad ko. Awampay pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na apong. Na talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na muting tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang ang dya inamti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kuana. Pagrigregatan na ti kwarta ang ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Adda ka no dakasan na pasamak kan kuana. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagahinip la day Nanang. Kun may isa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tunggal umawag. Ay basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti apo. Si Bibi agak lagtamot nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kaslag kakapsot ka mat. Saan mat nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabali na pigsaan ti boses ko. Taamangan no agong ti bos ko. Aywan, sa anak pala ang makapawit or unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito'y. Umawag ak tumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Apay akas ti lang ati kumarik. Linda. Ala. Saan samatan nga kangangas? Linda. Diyos ko, kasyam kuman ni Linda. Ispalam ti biyag na po. Tinaset. Ayabak na giti amok. Hello. Asino da ito eh? Siyak day ti Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan. Sikamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla at itibagak Ngam, ay na. Ha? Apay? Awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana pundo na itamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Inkarigatan na lang ta tinagtrabaho nga uray darikrik naan na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kuna naman ta pinakamuan na kayo. Awan na dakdakamot na balan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibagaan na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami? Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasamakan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawid tayon. Datayo lat nabati dito kampusan tan. Uncle, nagsakit ti barukong ko. Amok nga minasyak ti rason ti panagabrod ni nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura muna di nan kapalandag trabaho. Inkarigatan na lata, ayat na lamay tid na ti kasapulag. Gusto ka, Jomar. Nangatot arapahap ti inambaragan ka.
kat di pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Ajak man la kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar, kasano masulitak ti nagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpat kon. Nula tayo matan ni nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Tayong kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng ako nag-eskwela, Uncle. Tawanan ni nanang. Adda kwartang imbati, tinam. Pag-atal mo kano day, Jay. Kasta tinlanad na iti surat na. Sakbayan na tay. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya atin tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Oh, diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman ako, Uncle. Agyaman ako na ikada kayo, Lola. Uncle, kapwiti ka na nakadayo ti likudak. Nga ure awanan ni nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno agsubadak kada kayo. Kapwiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may mat nga isid-sidir dayta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo matngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman ak maning kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabaalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyang, di tao. At dapay gundaway mong agbabawi, Andi. Mabalin mo pa'y asinaan tinobiam. At dan napasama kiti nagbagatan mi kini Jemay, Mama. Saan pa'y mo't amasikog? Ha? Ubing kapay ititawan mo a 25 anak ko. Agsapol kapay ititrabahom sa kanto mga asawa. Mabuti nga, Mama. Ang mga lumaagaw da tinubyak kanyak. Napintas ni Jemay. Adu dagiti agrayo ken ko ana. Oray ko manupadam a professional Jenobiam. Ngam saan mo? Undergraduate mat nga rod. Agamala, no talaga nga ay atam ni Jemay. Makamu ka nga rod. Desidido ako ng mga asawa, Mama. Kat, dumanon tayo nga rodan? Uwan, Mama. Tangay da kami ti aggastos iti kalay sa daan di kan Jemay, abalayan. Siyakmat nga rod ti mangadang, no sa dino ti pakaangayan ti kasar. Ha? Ijay balay mi ti pakaangayan ti kasar. Anya, nga mabalayan. Saan da kami ti rumbang? Nalawa ti arubayan mi, kan presentable ti balay mi. Komportable dagiti umay makidaya abalayan. Ha? Kitain nyo man mat dito'y solaryo. Nagbasit ti paraangan nyo. Kan basit to'y balayo abalayan. Sana pa nakuyaw.
Ngam ibagbagak lang tiyag paiso. Iso nga ijay balay mi ti pakaangayan ti resepsyon. May remedyo na itaabalayan. Mabalin mi apalawaan ti arubayan. No diyo kayat disan lang. Di oray awan ti kalay sa mapasamak no kasta. Mama, Andi, pimanawan ni Mama. sige to surutak. Ay ngamot kag. Adama gayam basbastos di agbalin akatuga nga marakaw. Ala, baybayan yun, tatang. Ay, jaklay pagaraw. Nangatong gayam ti pride na. Bayan nyo, kasaritak to ni Andy, tatang. Jemay, bayan tanong niya ti kahit ni mama mapasamak. Isu ti masurot. Narigat at ubtog nga rin ni mama. Diyak kahit agumura ka data. Andy, Pasensya kan Jemay, ha? Mawatan ta ko man ni mama. Oray ita lang. Ipagpagapumla ko man kanya. sige. Makamuak to nga roden amang ilawlawag ka ni tatang. Agyamanak, Jemay. Jemay, ibagam manmet kadagiti partidom. Tasanda pa'y nga agbalkot iti karne. Tado pa'y tagsangpat asa nga ili. Ha? At ngamin nakita ka nagbalkot itay. Partidom da jay. Di tala makaura yan. O sige, mangan kayo lang, amiga, amigos. Andy, Jemay, sabay ko ma. Tamayruang mo di kasi nga style ni mama, ha? Kasi talaga ti pa nagsasauna. Prangka. Gamkit di. Nasingpot man. aklunak. Talaga ama ikawa ak Andy. Ngam okay laan. Ipagpagapukan ka nga asawak. Ita tanalpasan ti kasaryo. Agnaud kayo dito'y balay, Jemay. Tani andi mo't lang timang tawid to iti daytoy a balay. Taiso ti buridak nga anak ko. Uwan, Mama. Ipakpakaw na ako na. Jak kayat ti sadot akabalay. Kan makita mo, no kasano ti kinaurnos kan kinadalos to'y balay. Ha? Awan trabaho ti anak ko. Iso asya, timang pakan kada kayo. Anya nga'y, agano sa ka. Tasaan mo't anak katumpong ni Andy iti professional akas kan kwan. Agsapula kiti trabaho, Mama. Tapno makatulungak. Anya kumatrabaho ti serkam nga'y, katulong. Dito'y kalangan balay. Tauray tangdanan kang agtrabaho, tapno di mumat ko na. Ha? Apay aya masapul at tangdanan kang agdalos. Aglaba ka nagluto dito'y balay. Kaya't ko ti agsapul iti trabaho, Mama. Awan mo tinailepas mo. Anya kumatrabaho ti mastrakam. Di kagsayang iti oras mo. Basta siyak ti makaamoy ti kaninyo kiniandi ko nakmat. Suportaran kayo. Kumusta kayo ngay dito'y balay, Ipag? Nasaya at matla ka diti pan nakilangan ni mamakan ka? Uwan, Ipag. Madlaw anasingpat ka, Jemay. Iso asikala ko man ti makaamo amang paspasensya kini mama. Amok ngamin ti ugali ti inami, Ipag. Naturay. Okay lang, Ipag. Kabailak ti makitinunos ka ni Mama. No kasta, aginaw ka, Ipag. Uwan, Ipag. Agtalon a bulan. Wow! Mayat adanton ka na ka. Gat, ano san yun at agnaad dito'y balay? Tapno adakad ka doon ni mama. Mababainak nga rudan, Ipag. Awan trabaho ni Andy. Awan mo trabaho. Ni Mama amin tagas-gastos diti balay. Ay na, talaga akas ta. Dagdag-dagak ni Andy ngagtrabaho. Napili mo diti trabaho na, Ipag. Ay na, talaga akas jay day di akabsat ko. Napili iti trabaho. Ti kayat na nga taa, kat agbalin adagos ang manager. Di na kayat ti agrugi iti baba. Ay, wen nga rod, Ipag.
Kabayatan ti panagdan nami kanya Andy. Mamamwa kong nagiti ugali na. Nangato ti pride na. Ay, wan nga rod. Agpadadakin ni mama ahay pride. Andy, agbakasyon taman mo ti balay. Kailiw ko ni tatang. Sige. Damagag pa kin ni mama no palubusan na ta, ha? Ha? No palubusan na ta. Nasayaan. Gano saan? Please, santa ko mga ipilit, Jemay. Andy, saan ka kumamasaksakitan ha? Saan ka kadi ang makadesisyon na siksika? Masapol nga ikamang mo amin kan ni mama? Jemay, ni mama ti provider ta. No saan nagapukin ko na, santa namangan. No saan nagapukin ko na, awan balay ta. No saan nagapukin ko na, Okay. Saan kumaday ta ti pagrikyaran ta, Andy? Sige, aramidam ti kayat mo. Saan akon amakibiyang pay? No kayat na ti agbakasyon, di iso lang ti aghawid. Agbati ka, Andy. Sige, no dahito ti katyo, mama. Saan mo akabisado dagiti tattao ijay lugar da? Ang mga nadamang kursonada kan ka ijay, katanya pa'y ti aramiden da kan ka. Wan, ma. Oh, adtoy, kwartam, Andy. Ingka matagatang iti kasapulam. Gumatang kay ti baro a pantalon, sapatos, kanda dumapaya kasapulam. Ha? Nagsweldo kan, mama? Wen, ingkag shopping. Igatangam tumat di asawam iti lipstick na. Tapno awan ti may bagbagana. Nagtaerting pas ngay mo anak ta, Jemay. Wen nga ron, Andy. Narigata na ka nang ipasngay ta nakaluklukmag. Kaingingas mo to yapo ko, kandi. Iso anataer. Kastoy ti rupam idi maladaga ka. Ah? Kasta ka di, mama? Wen, kastoy matla ti kinataer mo idi, Andy. Ay, nembaglakit din, tay malakan katoy apokok. Ay na, nag-cute nga ubing. Ay, nakaay-ayat launay. Ay naading ko, sumapol kan iti trabahom. Tani, addan anak yu kini Jemay. Kasla nalipat akong tinadal ko, mana. Jak samot may applyan ti kurso nga inturpos ko. Ay na, i-apply mo ngamin kasanon no awan ni mama. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam, ading ko. Saan ka kumaamang Amok nang ama nang umapal ka kanyak. Ha? Apalan nak, tasyak lang titultulungan ni mama. Ni, saan akas na? Panangisakit tar aramida, Andy. Sa anak nga umapal, tadamat panggadan ming agasawa. Biddo ti pampanunutam, Andy. Anya kumangay ti apalakan ka. Sige, tatapay papanak. Rumuarak man. Anyam ti kabsat ko. Talaga adi na kayak ti paisuro. Kat, kumusta ti pa nagsarak yu iti gaya mo? Anyat nagsaritaan yu, Jemay? Ay na, nakabakbak nangan tayo siya gayam ko lakay. Kat adapay gayam resort kan restaurant nan. Kaya't nakatulungan. Agtrabaho ak kano iti restaurant na kas waitress. Anya? Agtrabaho ak, isong awawiram da anak ta, ha? Ay na, magagaran ako nagtrabaho. Di ka pa'y lamang namnama, Jemay. Tamagag pa'y matkin ni mama, ah. No umanugot ngagtrabaho ka. Well, no saan? Anya? No agtrabaho, palubusam. Basta itad na ti sweldo na kan ka. Tapno adda paggatang yu iti gatas ti apo ko. Kasano ngay mama? Diyak mo ti agaw awil. Di kagdanag, manang danak iti mga awir iti apo ko. Siyak ti makam mo. Basta palubosam di asawam nga agtrabaho, tapno addamat may tulong na dito'y balay. Hello, Jemay. Kumusta kan? Kaano ka nga gawin? Saan na ka makaawid? Busy ak ngamin, Andy. Di ka laka din makalangan iti trabaho, bakat? Saan na kami ka di akailiw itanak ta? Makumikumak. Awan day off ko. Sayang ngamin ti aldaw. Imbagakmat kan kaano kayat mo.
Umay kayo iti anak ta ditoy. Ta ditoy kayo nga agnaan. Ang the boarding house ko ditoy. Impakadakin ni mama. Ngam di na kami palubusan, Jemay. Okay nga ron, makamo ka. Sige tani, trabaho ak manan. Bye. Mabit lang. Hello? Andi! Oh. Tulong! Oh! Ha? Ni mama! Ang pingatan! Sika ka di ti anak ti pasyente, mister. Uwan, doktor. Kumusta ti inak? Ladingit ngam inaramid min ti amin na kabaulan mi. Ngam saan mi nanay salakan. Nakardiak arrest tinam. Ha? Saan? Saan namatay ni mama, doktor? Pangasiyo, ispalin yun ni mama. Ladingitan mi, mister. Ngam awatan tayo kumandi amin. Mama! Itatawanan ni Mama. Anya ti planom, Andy. Diyak ka mo, Jemay. Diyak ka mo. Ay, may kawa kaitan. Tawanan ti advisor mo iti amin na ganwat mo. Ha? Agsubliak iti trabahok. Tamakita kat awan plano nga agtrabaho. Iso asika ti mga awir iti anak ta. Pagawidan tan ti yaya ti anak ta. Tawan ipasweldo ta kan kuana. Sikan ti mga awir iti anak ta. Tasyak tagtrabaho. Kwa, Jemay. Kinapudno na. Agad adalak bayat ti panagtrabahok. Kat umadanin ti panagturpus ko, Andy. Anyo? Nangato tarapaap ko para iti anak ta. Isong agpurpur sige ka mang paadal iti bagik. Kat tangay awan narapaap mo para iti pagsayatan ti pamilyata. Agaw awir ka nga ron. Tapno maipamaysak ti agtrabaho kan agiskwela. Mano ti masapol mo, Andi? 2,000 ko manod na manang. Mabait lang nga rod ta mga ala. Pasensya kan manang ha. Awan mo't ngamin ti sa baling nga asit gak. No di si kalahan. Manumot ngamin nga agpaw iti ti kwarta ni Jemay. Agad adal di asawam. Iso ang maawatam ko ma. Apay no sumapol kay ti trabaho. Tadakkel matan ti anak yo. Mabalin mon nga ibati dito'y balay. Uray taadda ti katugangak amang bantay kadakwada kadagiti anak ko. Saanin manang? Kahit kung ipamaysa ti atensyon ko itanak mi. Sa nabali, ta makagraduar ton ti asawak. Makasapul to itinatalgad a pagtrabahoan nan. Anya? Apay nga itakalaan nga agaw, Jemay. At sa bala pag-awidam. Anya, unay mo tintikas ta pa nagsasaom, Andy. Nagalas ti pagkitkitaam kanyak. Kasano? Tunggal umawag akin ka, kanayon kang agdardaras. Kan manmanong agawid ka. Makumikumak nga ron, tao madanin ti pa nagturpus ko, Andy. Diyak pa dyan. Pagpampar mo ti panagadal mo. Gamamok. At dalalakim. Ay, nabanog ka nagbiyahe. Kaya't kung tagina na. Awan oras ko makirinikyer kan ka. Tawan kinapudno dagita ngay bagbagam. Mapana ko nandi, di mo baybayan ti anak ta, ha? Awan ti pumano, Jemay. Ni, abay ngay. Kasanon ti trabaho? Ti panagadal ko. Agsardeng kan ngagtrabaho ka nagatal. Agtalinaid ka lang dito balay. Tapno mabantahin ka. Umadanin ti panagturpus ko, Andy. Basta di kan agsubli iya sulad ko nak. Di nakpagpungtudan eh. Nagtali na anak ti balay. Adda nga ro di pakan mo kada kami iti anak ta. Adda kanan tayo? San ka pa ilaan nakaturpos iti panagadal mo? Ngam natangsit kan, Jemay. Nakarakaron to ti tinatangsit mo no professional kan. Iso nga agsardeng kalaangan ng eskwela. Ala, di ka madanagan. Jak baybay anti anak yo, Jemay. Ken siyak ti makaam nga agpalawag iti kapsat ko. Ay, agyaman nakipag. Sana bali. Umadanin ti panagturpos ko. Basit lang nga anosan. Asino ti babae akadwam dito'y balayo, Andi? Kasanon numaamuan ti asawam tar aramidam? Awan lang arod trabaho mon, kastapay la ti aramid mo? Awan mo't lang hindi patagugin ni Jemay manang. Amok. Isok-sukat na kun na jay. Iso nga isukat ko mata. Tapno patas. Anyan ti kasta pa nagrasrason mo, Andi? Agpanunot ka man mat itinasayaan.
nagsingpet di asawam. Ngam pagatapam iti madi. Basta patas kamitan, manang. No kabailan nak na sukat. Kabailak may. Ha? Oh, naklaat ka nakakita kanya Andi? Oh. Di mo ninamnama ti isa sangput ko? Kwa, Di kagsaray ti dalan ko ta sumrek akon. Kwa. Amok! At dati babaim ti balay. Iso di na kaya tapas dragan. Apay, di mo kaya't ngagkita kami? Di kagdanag. Saan na ka mangriribok? Awan amo ka nagbasulak kan ka ngam no apay nga aramidam ti kastikan niya kanti. Aklunong ngaminan nga at dalalakim. Di mo ipulagit ti aramid mo kanyak. Awan pamanagnak mo iti dayta nga ipagbagam. Nagsakit ti aramidam. Iso pumanaw kami ni anak ta. Itad kunti wayawayam. Ulitak, saan kayo ariribukan iti babaim? Umay kula ang alaan dagiti kagawa kan ti anak ko. Natangsit kan, taddan trabaho. Alda sigurong padam a professional anang sukatam kanyak. Sawam ti kayat masawan. Basta siyak, nadalus ti konsensyak. Tawan madingar aramidat. No kasta, nawayatan andi. Awanan ti pagbutbut nga. Tapi manawan ti asawam. Wen Grace, kitsabay ko ma. Tadi kan tumauma kanya ka. Di naktupanawan. Saan to apulos andi? Ngamin, libre ti pag naadak dito'y balay mo. Saan akon nga agabang iti pagyanak? Wala. Isungag trabaho ka latay Jack Club, wan. Di ka pumpanaw ijay. Tani, awan pang gadak. Wen, di ka madanagan. Ta iti din nam ti pagbaketak, andi. Agkadwa ta agingkat ingana. Kumusta ti trabaho manakaw? Nasaya at matatang. Nagsweldo akon. Iso agimata nga kiti kasapulan nyo iti anak ko. Anusan nyo ti apo ko yo atan eh. Jack mo't mabalin nga ikuyog iti ayan ti trabaho. Ay na, awan problema iti dayta. Kasing putya bukop. So na lakabantayan. Aywan, kumusta nga samutan yan day? Ay, Jack amo tatang. Awanan damag ko kadakwada iti babae na. Ay, si Kangay, ang mga nuwada mo tinubyo mo ko. Awan tatang. Jack mabalin ti makinobyo wano makiasawa manan. Ngamin, nagkalay sa kami ka ni Andy. Tukasta, dapat laka dinamnaman ande. No bilang agsubli maningking ka, anak ko. Kwarta man, Grace. Anyamatan, si kalaakan na yun ti dumawdawal iti kwarta kanya. Imbis asya kumati ikam iti kwarta. Saan? Tabaliktad mo. Kit si kang harut da trabaho na. Hay, makauma ti kastoy. Maturog mangan laang ti ammo nga aramidan. Dumanawat ka pa iti kwarta. Si kamat ti agtrabaho anday. Ay, masadutak. Di naktupay pagtrabaho ande, di mama. Si kang tulaki di mo tayo. Makaamu ka iti biyag mo. Manang, saan ka di ngayon imay ni Grace dito balayo? Ay na, di mon sapulan day a babae. Ta nakasarakan iti lalaki amang ikasarkan ko na. Ha? Apay, di mo pa'y nadamag aya. Kat no addan sa bali a nobyo na. Kat damag ko atulagan dan ti kalaysada. Anya, awanan ba inday di a babae? Manang lilaw gayam. Ay na, ading ko aya. No di ka agbalbaliw, talaga pagpapanawan da kadagiti babae. Sika ti lalaki, iso asika kumatirumbang amang pakan iti asawam. Saan? Taiso damat timang pakan kan ka. Asino nga iti makaano si iti danam no kasta kalatan ading ko. Agbalbaliw ka kuman. Apeng imay ka. Anyat masapul mo, Andy. No ti anak ta ti gagaram, adajayan da tatang. Ije ti pang sarong karam kan kwa na. Naggapo ako ni JJ May. Imayak, ta umayak agkid daw iti pamakawan. Kitsapay ko ma, ta mapakawan lang. Ikarik, agbalbaliw akon. Sulnitak ti ado nagkuranga kada kayo itanak ta. At damastra ka katrabaho. Agtrabaho ako ni Timabi, Jemay.
Napinta sa damag dayta, Andy. Nasaya at unay. Awatin na ko mga roda. Taurnusan tanti amin kadata. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Lading itak. Ngam jakon maisubli ti sigod ariknakan ka. Gapo iti nakaro apan ng paspasakit mo kanyak iti kalabas. Iso sorry. Ngam di ka matanagan. Tanawaya ka lat tamang sarungkar iti anak ta. Basta jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Kat sapay ko ma, tamaawatam dayta. No kasta, ang trabaho kan, Andy. Wan mana. Awan na pintas apag palak. No jak ag trabaho. Una, nasaya at mat na panunot mo dayta. Awanin mang biyagkan ka. Isong agtrabaho kan. Wan mana. Kat pagtrabahwam nga rod, ading ko. May sa pabrika mana. Mangrugi ako nindon bigat. Ay kat nasaya at Ngam, manang. Pabuludan lakman pa iti kwartam. Bayadak to nagsildoak. At ang amin papanan mi kadagiti barkadak. Asino abarkadam, dagiti padam nga artak. Ni manang mo't. Papanan nyo ay ha. Ag-outing kami manang. Ipapas kong ti ag-happy-happy. Tagtrabaho akon inton bigat. Pare, di mo bardasan ti agpatalaya. Nabartag ka ba eh? Pare, anda masabat tayo atak. Tutan na! Ay na, ading ko aya. Naimbag ta saan ka nairaman kadagiti natay akakaduam. Uwan nga ron, manang. Iso na lang na. Saan ako na makabag na. Tanader-der iti sakang. Wan nga ron. Una yun ay ading ko. Saan pa yun? Nagharap ko iti biyag. Manang. Diyan akong makatrabaho. Tainutil akong. Ading ko. Agbabawi agitan. Ano ko mata nagtrabaho ako pa lady. Anda ko manurnong ko. No ka ano pa makatrabaho akon. Gusto ibutin. Tilagtong palak, marang.